Heke mirov sist bî û xiriç û xav bî, em diçîne dev Seydayê. El Nehî Adara sala 2022 ê Duhokê zanayekê mezin û witarbêjekê wêrek û kesekê xweştivî ji dest da ku ew jî Mela Mistefa Rêkanî ye. Salek bi serwexerkirina wî de derbas dibêt. Lê ta niha karîgeriya wî li ser civakê heye û ji destdana wî xusaretiyeke nehatiye qerebûkirin. Ji ber ku ji bilî ku zanayekê mezin bû, di heman dem de çaksazê civakî bû û nifşek li ber destê wî hatiye perwerdekirin. Du qonaxê here serekî hebûne jiyana wî de, êk wergirtina zanînê Xwe miseleh ket, xwe tijî ket û careka dî çawa diêt ev vî mujtemeî ane vî civakî perwerde ket. Lê sehkeyê ji emrê here biçîk yanî deh salî û heşt salî ewî dest pê kiriye elîfbêt ku dest pê biket û ji 11 salî bi zivirî te vê qonaxa here giring e vê rêka hemiya dirêj dan te ber singê xwe bê te dihûkê ke qonaxeka geleka serekî bû di destpêkirina Em bijîn ulûmê şer'î wergirî te ji her ji sindûrê û heta cam'a mezin li dev îmamê Mihemed ê Akreyî, îmamê mezin ê cam'a mezin û heta qonaxa dî jî ke ew jî çîte Bexda meselen û kulya Îmam E'zam xilas biket pênc salê dî ev e hemî wergirtin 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 lê sehkeyê li dimahîka salê di heftêya Carekay Seyda hat, bi vî ilmê heve, vî zanîna heve, bi wê îxlasa wî ve hemiyê bide te vî civakê. Çawa vî civakî perwerde ke, çawa vî civakî islah ke, çawa miqawema zulmê biket, çawa serê xwe neçemînî di bo zulmê, çawa em bijîn destê xwe dirêj ket bo neheqiyê wiha keda. Kengî hînbûna ebdêt ebda û Xwedê Teala hîn hur day. Hur be hur! Mela Mistefa Rêkanî potarên xwe yên agirîn civakekê huşyar û musulmanekê bi cerg û çavvekirî berhemîna. Heqbêjiya wî erşê desthilatê hejand û li serdemê Be'siya û paşan hikûmraniya Xumalî jî di wotarên xwe de rîprî zulm û sitemê bû û dîwana Xwedê û musulmanan hilbijart û bi ser dîwana desthilatdaran êxist. Em teqrîben li sîkê bûn, em çûne xutba, hemî xutba baran bû, befre ba. Yanî bi rastî tesîreke geleka mezin hebû. Heke min çûbû xutbê to de enî wê ez bêxirê min şehn bû. Wellahî ev bi rastî cihê serfirazî ye bo welatê xwe, bo bajêrê xwe, bo eşîreta xwe. Cihê serbilindî ye. Mixabin yanî ev melayê Tosa, mamosteyê Tosa zanayê mezin bi rastî heke bêjine Mela Mistefa ema Kurdistanê xire ê neqil navê wê tête bîra min, ew tête bîra mirov e. Mirovekî heqbêj bû rastî xetîbek bû yanî nimûneyî bû tu çend behsê bikê tu neşê wesfa bikey serdemê be'siya ye ku bêjinê her rastiya gotî û serdemê va jî hindî zilmey dîtê her rastiya gotî û subhanallah xwe nedaye cihê rexê deselatdara û zalima û her mirovekî heqbêj bû ev rastî eve pêtiviye bibîte nimûnek bû xetîbêt nûke hemiya. Eger emane neba ku xiyanet. Mistefa Hesen Mihemed Berniyas Mela Mistefa Rêkanî li sala 1946 ê li gundê Pêdel devera Rêkan ji dayik bûye. Li sala 1970 qutabxana xwandinên îslamî li Dihokê temam kiriye. Derçûyê Kolîja Îmam E'zam e li Zankoa Bexda li sala 1976 ê. Niha jî wekû zanayekê mezin û melayekê heqbêj karîgeriya wî li ser civakî maye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.